Ka nun lam hruaitu dingah kaa chiahmi ka tlaihtleng cu ka tuahmi hi chim ning law ka chim ning hin tuah ning timi hi a si. Cucu ka tlinh hrimhrim ka tinak cu a si lo. Asinain tlinh dingah zulh dingah kaa zuam peng ti hi cu nan sinah chim ka duh. Ka min cu Ṭial Ling a si. Kum thong nih kum 20 ram pumpi thimnak ah NLD party aiawh in Hakha peng in Pyithu Hluttaw kuzale caah thimnak luh kaa tim. Zeicahdah NLD party in kaa thim ka ti a si ahcun Laimi le Lairam tainta hna ka dawt caah a si tiin ka chim ngam. Cucu zeidah si tiah atu lio tlangcungmi a bik in kan duhmi, cun Kawl zong nih a hmaan cang ti an ruahmi, ralkap zong nih hihi cu a hmaan cang tiah an ruahmi federal democracy uknak a kan kalpi khotu ding ah hin NLD party hruaitu hna le NLD party cozah hi ka zumh bik hna caah NLD party ah luh in thimnak ah ka luh cu a si. Hi ka zawn ah hin zeitindah NLD party nih cun federal democracy cu a duh, zeitindah kalpi duh ning si tiah biahalnak um theo. Ka chimmi ka chimmi cu hiti hin a si. Kum thong ka cakua 88 September thla an fommi NLD party nih Tainta pawl he pehtlai in party policy a neihmi cu a party policy party manifesto ah fiang tein a lang. Cucu zeidah a si tiah Tainta na tantu a khuinzi nan hmuh lai. Cun kupai piathan hmuh dingin kan nan sersiam hna lai tiah fiang tein a langmi cu hmuh khawh a si. Cucu a party i a neihmi party tabotha tabotiazia bantukin kum 2015 ah NLD party nih cozah a dirh tikah federal democracy ram hmuh ding ahcun a kalpi thluahmah kalpi dingin aa zuam timi cu fiang tein kan chim khawh. Cu federal democracy kalpi dingah a dawnkhantu na thawsi phoisi ocho pung chi khan upadi kum thong ni kum riat phunghrampi cu remh asilole a thar in thlen hau timi cu mipi nih kan theihmi a si. Cu bantuk cun kum thong nih 15 in NLD party nih cozah a dirh tikah NLD party nih aa hmaithlakmi cozah nih aa hmaithlakmi cu cucu a party 1988 i a party a form ka i Tayinta he a ngeihmi lungthin put cu a kawngṭhe phaw dingah kawngṭhe phaw timi cu Kawl holh a si i a tlamtling khawhnak dingah NLD cozah nih fakpi in aa zuam ti cu kan hmuh khawh. Zeitin dah kan hmuh kan ti a si ahcun pakhatnak bik ah nan theih cio bantukin kum thong nih 19 ah Pyidaungsu Hluttaw ah Hluttaw Phoisi Pung cu NLD party cozah nih aa zuam. Committee na a phoih i aa zuam len nain a sung ti cu kan hmuh. Asinain kum thong nih kum riat phunghrampi remh a duh taktakmi party mazei dah an si. A duh lomi party le bu hna ahodah an si ti cu fiang tein a lang kah. Mah lio ah khan kum thong nih 19 i remh an timh lio ah khan NLD party le Tainta party cheu hna nih poisi poisi ocho pung cikhan muni cu remh dingin an tin an rak chuahpi lio ah USDP party le ralkap hna nih remh duh lonak remh duh lonak timi kha an kan ko caah kum thong nih kum riat phunghrampi cu Pyidaungsu Hluttaw timi Naypyidaw i a kaimi Hluttaw ah khan an sung. Mah lawng cu si lo NLD party nih second step in an tuahmi cu NCA lancawng in phunghrampi remh le federal democracy lam zawh ding cu an timhlamh ṭhan. Nan theih bantukin Kawlrampi nih an tuahmi cozah nih rak tuahmi NCA cu U Ting Sing, Tamra U Ting Sing chan ah an rak thokmi a si taktak. Cu nih cun rianṭuan khawh dingah committee tampi a form hna i a phi chuah dingah conference pi cu voili an tuah cang. A voikhatnak cu Tamra U Ting Sing chan ah an tuah. A phi zeihmanh sacho tiang a chuak lo ti kan hmuh khawh. A voi hnih, a voi thum, a voi linak cu NLD party cozah kai caan ah an rak tuah. A voi hnihnak an tuahmi cu kum 2017 May thla an tuah. NLD party cozah chan ah a voi khatnak si. Cawve bantuk cun voi thum voi linak an tuahmi ah hin sa choh lungtlinnak an choh. Cucu zeidah si ti a min ah Pidawngsu Taboru sa choh an ti. A sei pai ṭin hnit tung tiah voi thum tiang an chuah. Cu ahcun a chiat a puaih in 60 hrawng sachoh chungah cun aa tel. Cu sachoh som a chiat 60 chungah a bik in kan hler a si ahcun hmailei ah Kawlram kan hruainak cu federal democracy uknak in kan kal lai timi kha fiang tein a langh a lang ti cu hmuh khawh a si. Cucaah NLD party cozah a dirh chan ah federal democracy lei kalpinak ding ah hin aa zuam i cucu Pyitawngsu Taboru Sacho ah zong ahcun aa tel cang ti cu hmuh khawh a si. Cu Sacho ah ahodah min a thu hna, lungtling tein min thumi hna ah aa telmi hna cu ralkap kuzale pawl na tel. Tainta le Nekai a phueh NCA lem ah thumi CNF zong an tel. Cun cozah pi NLD party cozah kuzale pawl na tel. An tel lai ta amah nih pei tuahmi si cu. Cucaah cun kum thong ni kum hra hlan ah ralkap timi huham le federal timi chim ngam loin ummi Thil kha atu ahcun kum 2016 hnu in Daw Aung San Suu Kyi le upa hna nih an hruai hna i theih hmanh a rak duh lomi federal kong theih a rak duh lomi ralkap zong cu atu ahcun federal uknak hi a ṭha bik ko tiah an hmuh caah Pi Rong Su Taboru sa cho zong cun min an thutnak cu a si tiin hmuh khawh a si. Cucaah cun kum 2020 thimnak cu kum 2015 thimnak nakin a biapi deuh tiah upa cheukhat nih an kan chimhmi cu a si. Zeicahdah upat deuh ti cun kum 2015 thimnak ah cun NLD party nih Pyong le Chingdampi thlen caan a za cang ti an rak ti. Zeicahdah kum 2020 thimnak cu kum 2015 thimnak nakin a biapit deuh kan ti a si ahcun kum 2015 thimnak cu ralkap huham le cozah civil pawl lawng in aa telmi cozah nih uktu sinak dingah kan phanh tikah cucu a hlan lio i ralkap ṭihnak ti bantuk uknak ṭheng i thinphan thlalaunak kha mipi sinah a lo i kum 2016 hnu in mipi nih ṭihphannak um lo tein khua kan sak khawh le lungdam tein kan ummi kha cucu kan i thlennak lakah a biapi bik a si tiah kei cu chim ka duhmi a si. Cucun kum 2020 thlennak thimnak a biapitnak cu atu ah NLD party nih cozah a ser i cucun kan rampi cu federal democracy kalnak dingah Nasatiyasu Pinlungi la khan in a tuah cuahmah lio a si caah khakha pehzulh in kalpi cu a hau. Cucaah kum 2020 ah NLD party nih teinak a hmuh ṭhan ahcun a nih a kalpi cuahmahmi federal democracy lampi ahcun a hruai thluahmah lai i cucun a za cang ti tikah a za cang ti tikah ram pumpi aa telmi tlangcung hriamtlai cozah ralkap ti bantuk aa telmi hna nih phoihsi pungchikhan upadi cu a thar in an suai te ding kha a si. Cu an suai tikah atu i kan chimmi Pidawngsu Taboru sa choh timi kha tling khepkhep tein tuah hmasa a hau. A tlin tikah cu cucu an base lai i phoihsi ocho pungchikhan upadi timi phunghrampi cu a thar in man suai lai kum 2008 phunghrampi man remh lai. Cucu kan chim kho rih lo. Cucaah cun ni nikhat ah federal democracy lam cu NLD party nih an kan phanhpi khawh lai ti ka zumh. Cucu zumhmi cu an kan kalpi khawh dingah kum 2000 kum 20 ah NLD party nih teinak a hmuh ding zong kha a biapi tuk timi kha kei cu ka hmuh ning a si. Cucaah Hakha mipi hna, Laimi hna, kan uknak kan duh bikmi cu kum thong nih kum riat phunghrampi remh loin federal democracy kan phan kho lo ti cu a fian bantukin federal democracy ram phanh dingah NLD party ah thazaang chuah rih ding a herh tiin ka hmuh. Federal democracy lam thluan phanh khawh dingah party a fa tete le nih tuah khawh dingah lam um lo tiin ka hmuh. Cucaah NLD party ah tha pe rih a si law ni na khat ah federal ram kan phanh tikah cun zei party paoh an va ṭhawn an um ah a biapi in kei cu ka ruat ti lo. Cucaah atu hi Kawl nih saku maku an ti i hu khazei lei phanh huaha loin lampi kan kal cuahmah lio a si caah cu lampi cu a rawh ṭhan lo dingah mipi nih thapek in NLD party ah um rih usih timi hi ka zumh caah NLD party ah ka luhnak a si. NLD party in thimnak ah kaa timhtuahnak si tiah a tuan deuh i ka rak chimmi biahalnak kha ka lehnak hna cu a si. Culawng silo atu kum ah a rauh hlan zarh hnih zarh thum chungah thimnak cu a ra cang lai. NLD party nih thimnak ah an tei lai ti cu ramchung ramleng cawlcanghnak zoh tikah a fiang chin lengmang mi a si bantukin NLD party ah mizapi nih tha pe rih usalaw kan khua kan ram ṭhanchonak zongah thil ṭha a chuak lai timi kha ka zumh. Cucaah Hakha mipi hna kanmah zong NLD party palai kan si bantukin tha rak kan pe rih u. Nanmah ca rianṭuan dingin rian kan fial rih ko u ti kha kan sawm hna. Atu ah palai aa cuh ding kan tampi. Party dihlak nih ṭhatnak lawngte kan chim cio an chim cio lai. Cucun kan tuah lai, ram kan ser lai timi zong tampi um lai. Cucun cozah kan ser lai, cucun mi kan tam mi me kan tampi nih kan pek a si ahcun khakha cucu kan nan tuahpiak hna lai timi chim phuannak an neihmi zong cu zapi theih a si bantukin asinain mipi nih ralrin ding ah chim ka duhmi cu zei party a chimmi he dah a sak kho taktakmi a si. Kan tulio i kan phunghrampi nih a onhmi chungin kal tikah a kal kho lai maw? Phunghrampi onh lomi bia kha atu kum li kum nga chungah chim awk zong a ṭha te lai lomi thil tampi um caah party kip nih chimmi kha mipi nih zumh lo zumh ding a si lo. Ralring tein a konglam hlat hnu ah zumh ding le zumh lo ding kha ṭha tein thleidan thiam kha kan hau te lai. Cun pahnihnak ah chim ka duhmi cu atu lio ah party kip nih rianṭuan tikah a phunphun in mipi sinah me hmuhnak dingah lemsawinak kan tuah. Kan hmurka in kan tuah, party policy in kan tuah. Cun zeidang thil tampi in kan tuah tikah hin cucu kan tuahmi cu mipi nih kan zoh u. Mipi nih kan zoh law hihi Nayazi party nih an tuahmi hi thil dik sa maw? Thil hnawmtam hna um maw ti zong hi zoh a si ti kha mipi sinah chim ka duh. Thil hnawmtam in a sami in mipi caah rianṭuan kan i timh a si ahcun hmailei ah kan rampi ah dinfelnak cu a tlau lai tiin ka hmuh caah atu ah Laimi nih Hakha-mi nih Lai Chinpi ne ah kan duh bikmi cu dinfelnak ngei tein upa nih Lai cozah nih rianṭuan hna seh timi kha duhmi a si bantukin atu kan i thim lio te hin dinfelnak kan i tlaih hau ti hi kei cu ka zumhmi le ka hmuh ning a si. Atu kan i thim lio ning in dinfelnak um loin cucun thil mawh thil thil mawh hna silole thil ding lo hna um sual si ahcun cucu a ra hnga ding cozah caah cucu hna kutneh cu ṭihnung ngai si lai ti ka hmuh. Mipi nih ṭha tein khuaruah buin me pe hna usih ti zong kha kan sawm hna. Cun keimah cu Pitu Hluttaw ah palai ah kaa cuh bantukin keimah he a cuh hnga ding hi minung pahnih pathum kan si i kan dihlak tein thla kan campiak ko ti zong kha mipi sinah biacah kan duh hna. A ra hnga ding caan ah kan khua kan peng kan ram ah rianṭuantu ṭha cu Pathian nih thim te ko seh. Pathian nih mi lungthin chungah rianṭuan ko seh ti zong kha keimah i ka tlaihtleng cu a si. Cun keimah cu Pitu Hluttaw ka si tikah Hakha myone ku sapio in Pi Rawng Hluttaw ah Pitu Hluttaw ah a kai ding ka si. I ka kai tikah zeitin na tuah lai ti si ahcun a pakhatnak ah Hakha peng i herhbaumi kha hmuh khawh dingah Pi Rawng Hluttaw a rak kaimi kha hmuh khawh dingah kaa zuam ding kha a si. Cu zong cu kaa zuam hrimhrim lai ti kha mipi sinah chim ka duh. Ka hmuh dih lai. Keimah cu decision maker timi biachat khotu dirhmun ka si lai lo caah kan pek dih hna lai, ka hmuh dih lai ti cu ka chim hrimhrim lo. Kaa zuam hrimhrim lai ti cu nithing nihin ah fiang tein ralṭha tein ka chim ngam. Cun pahnihnak ah Pitu Hluttaw palai pakhat i a ṭuanvo cu Pitu Hluttaw meeting pakhat Hluttaw meeting pakhat a dih in a me sanda ne ah a kir lai i sinlin puai a tuah lai timi hi ṭawan nganpi pakhat a si ve. Cucaah mipi nih than in ka pek i dirhmun in ka chuahter khawh a si ahcun zazong cu ka tuah lai tiah mipi sinah ka chimphuan ka duh. Hluttaw meeting pakhat a dih tikah Hakha khua rat in cun khuangan deuh ah kal in Sinlim puai timi mipi he biaruahnak cu tuah ding cu fiang tein nan hmai ah hin kan chim ngammi a si. Le cucaah cun mipi he naihniam tein um kan i zuam lai. Mipi nan duhnak kha hngalh kan i zuam lai i cucu nan duhmi cu aa tlaknak bantukin Pi Rawng Hluttaw ah chuahpi zong cu kan i zuam lai ti kha nawlchap ka duhmi a si. Fiang tein ka chim a si ahcun a donghnak bik ah keimah cu NLD party in candidate ka si bantukin keimah nan ka vote a si ahcun NLD party khongsong Daw Aung San Suu Kyi kha a tha va ṭhawnter kha a si. Zeimei bantukin party dangdang ka si ah va si ning law nan ka vote a si ahcun nan ka vote mi ka party i khongsong hruaitu hna tha va ṭhawnter kha a si ti cu fiang tein ruah bu tein vote a ra hnga ding caan ah vote pek cio ding ah kan sawm hna. Cu hlei ah chim ka duhmi cu Pitu Hluttaw ah palai ah cuh ding ka si bantukin Pathian nih ka zaangfah, mipi nih nan ka zaangfah i dirhmun nan ka pek ahcun zeidah ka tuah lai, zeidah siseh ti ka duh bik ti a si ahcun pakhatnak ah Hakha cu Chinpine myodaw si. Khualipi bik a si bantukin Hakha khua a ṭhancho hau. Hakha khua a ṭhancho ahcun Chinpine Laitlang pumpi vialte ṭhanchonak a hmu lai timi cu a fian bantukin Hakha khua rian tampi ṭuan ding um te lai. Hakha khua cu ṭhanter ding, nganter ding ah ṭuanvo a tampi lak ding um te lai caah cuka ahcun santlaihnak a pelte tal ngei ning law cu ka duh caah ngeih ka duh caah Hakha myone in kaa thimnak zong cu a si. Cu lawng si loin Chin State Chin Pyine pumpi kan zoh si tikah saduhthahnak ka neihmi cu hitihin a si. Kan Lairam hi kan Chin Pyine hi atu ah Taile Pyine pahlei li lakah investment timi zini myo hna muh zero tiah kan theih theo. Cu zong cu cu zong cun luatter luat dingah saduhthahnak hi ka nei tawn. Cucaah cun atu ah kan Lairam ah Mahadat Lai a ra i 66 kV Hakha a ra. Asinain atu ah 230 230 kV line cu an thok cang ti bantuk in ka theih. Cucaah cun 230 kV line a phanh si ahcun Rengkun Mandalay bantukin meitha a ṭha lai i Hakha khua le Laitlang a ṭhatnak paoh ah sazung ngan pipi ser khawh kan si cang hnga. Cun kan lam kan sul zong a ṭhat a hau. Cutin a si si ahcun market ting marketing zoh tikah Laitlang hi Chin Pyine hi a ṭha ngaingai mui dirhmun in kei cu ka hmuh. Ziaticun vawlei cung i mi minung milu tam bik India le cun Bangladesh tam tak min sa ve he ramri kan si tikah kan Chin ram hin kan Chin state hin India ram ah Bangladesh ram ah lam ṭha te peh hmasa law Amlabia Hakha in India ramri cu meng 40 meng 50 hlei a hlat lo ti ka theih tikah hi meng 40 meng 50 lam timi fawi tein lam nganpi ser khawh a si. Cu bantuk kan ser khawh tik meitha ṭhat tik cun Kawlram lei in kan lam hi a ṭha chinchin te lai i cu tikah cun ramchung ramleng in tathe pawl company pawl nih Laitlang ah investment tuah kha an rak duh te lai. An rak duh tikah cucu a chuakmi thil cu Kawlram lei lawng si loin India lei zongah zuar khawh, kalpi khawh a si te hnga. Cu tikah Laitlang hi marketing caah central a rak chiah te lai, a chiah central a si te lai ti ka zumh. Cun pahnihnak ah Laimi nih atu ah ramtang in a chuakmi thilri um lo tiah chim a si. Um um lo cu hmailei ah fak pin an zoh te lai i atu lio cun um lo khan ah kan tla. Cucu a poi lo. Laitlang in chuah ding ah kei ka duh ngaingaimi cu lu miat timi human resource kha a si. Ramram khat a ṭhanchonak ding ah technology kha a ṭhancho hau i cu technology a ṭhancho ding ah investor timi ramdang in ram company tampi an rat a hau i cu ahcun kan ram chung zong ah khan a fawi tein hman khawh ding minung skill person timi human resource kha kan rak um ve a hau. Cucu human resource kan neih a si ahcun ramdang in company an rat tikah Laitlang ah khan investment timi kha sehzung ngan pipi sernak kha a tha a ṭhawng deuh lai ti cu um theih khawh a si. Cucaah kan Lai mino hna nih human resource timi sining ah a zuam hna a si. Skill person timi si ah a zuam hna a si. Cuti si ahcun ni nikhat kan khua kan ram ah ramdang in an rat tik i an kan zoh tikah hika khua le ram ah hin cun sehzung kan ser ahcun cu kan ser ahcun mafim thiammi rianṭuan kho ding thazaang um ti an hmuh tikah investment tuah duhnak lungthin zong kha an neih ding kha a si caah kan Lai mino hna kan nu kan pa hna nih Laitlang hin zeidah chuak ti ahcun lu a mi tampi an nei timi hi nei sala cucu ka saduhthah a si. Cucu phanh khawhnak ding ah zeidah kan tuah lai ti cun Lai cozah a si ah khika i Pidawngsuh cozah a si ah kan Lairam ah kan Chin State chungah sianginn tampi um hau. Vocational sianginn cun cawnnak sangsang a siah an niammi siah training peknak hmun kan neih si ahcun cuka cun kan Lai mino hna kan fale nih tampi kha an chuak lai i khakha lu azin mit tammi tammi state ah kan chuak hnga. Cucaah cun Lairam in a tang thil tang a chuakmi vawlei tang in thil a chuak lo kan ti ko na bu ah vawlei cung mi minung nih skill person timi human resource timi kha chuahter ding ah khan a biapi tuk tiah kan Lairam kan Chin state ṭhanchonak caah kei saduhthahnak ka neihmi pakhat cu a si. Cun cutin kan ti khawh a si ahcun Hakha khua le a pawngkam hrawngah Lairam khuazei ka paoh ah sehzung nganpi um sehlaw cu i phaisa an hmanmi cu kan mino hna kan Chin mino hna sinah an lut lai i cucun kan mino hna zong cu living standard kan minung zong cu kan state zong cu kan nunnak kha kan kan income ṭhat deuh tikah kan nunnak kha sang deuh lai ti hmuhsah cucu ṭhancho ti cu a si ko. Cucaah cun Hakha mipi hna a donghnak bik ah chim ka duhmi cu kan lung sau hau. Ramram khat a ṭhanchonak dingah kum nga in a ṭhangsomi um bal lo. Kawlram cu a rawk tukmi ram a si caah cozah nih ram a ser tikah kum nga kum hra in a ṭhancho ter timi hi vawleicung ah um tuk lo. A tlawm bik kum 15, kum 20, kum 20 le kum nga ṭuan hnu ahhin ramram khat cu a ṭhangsomi le a panh ti cu hmuh khawh a si. Singapore kan zoh si ahcun an vuanci-choh Lee Kuan Yew nih uknak ṭha, uknak phunghrampi ṭha le cucun thluak ṭha in a hruai tikah a hruai hmanh ah kum 20 30 hnu lawngah Singapore cu vawleicung ramrum ah a lang a chuakmi cu a si bantukin kan Kawlram zong cu atu ah zeicahdah kum nga chungah aa thlen colh lo tiah ti khawh a si lo. Kan hnga hau, kan lungsau hau, atu cozah zongah kan dirkamh a hau timi te kha a donghnak ah mizapi sinah biacah kan duh hna. Keimah keimah i. ka tlaihtleng ka nunnak ah siseh sining ti ka duhmi cu pakhatnak ah ka nun lam hruaitu dingah kaa chiahmi ka tlaihtleng cu ka tuahmi hi chim ning law ka chim ning hin tuah ning timi hi a si. Cucu ka tlinh hrimhrim ka tinak cu a si lo. Asinain tlinh dingah zulh dingah kaa zuam peng ti hi cu nan sinah chim ka duh. Mipi ca rian kan ṭuan tikah kan ṭhut dir tikah mi lungrummi si lo ding zong hi ka zuam si ka duh taktakmi a si nain ka si khawh lo bik zong a si tiin kaa hmu. Cucaah cun mipi hna upa hna rian kan ṭuan tikah mi lungrum ding si lo ding hi a zuam a si. Cun mipi caah rian kan ṭuan tikah midang nih lungrumh lomi sining kha kaa zuam. Ka chim duhnak cu mi lungrumhmi upa si lo ding kha kaa zuam. Cucaah cu vial cu upa ṭuanmi vialte nih kan lungsung in chia kho a si lo cu kan ram i ummi dinfel lonak ṭhatlonak atu i kan chim lengmangmi corruption ti bantuk zong hi kan hrial khawh deuh lai tiah ka zumh caah cucu nihin chun ah hin mipi sin zongah chimphuan ka duhmi cu a si.